Šukar arakhe sa amare dikhutnenge, jekh baro pozdrav bičhalava dži ko sa amare dikhutne. Mora te priznajnav deka hari nervozno sijum, a isi razlog soske sijum nervozno. Nervozno sijum tar prosto razlog, pošto, ja, pa na džanav ni me kozom masek na sijum sine, znači, me ake ki emisija, odnosno na inum ine sar moderatori ki emisija involvirimo, nekako mora te vakerav deka ine ma nesave privatna isto bukja, kola so moraš te završinav, nadinava ma deka na ka zamerinen, no amari televizija taro Roma Integracion Centrum portal normalno sine aktivno, i javere da moderatorcar, jekh adalendar tano mo phral o Dehrani, kova so i islamska programe, znači, kergja pe. Sar prvo mangava te selaminkerav hem te pozdravinav sa amare dikhutnen, a posebno okola kola so khuvge andre, hem so počitinena amen, mangena amen, poštujnena amen, znači, ajde, te šaj te spodelinen o live, ta bi ova i ko pobaro broj, hem ujedno te družina amen avdive. Me iskreno verujnava deka ka ovel amen but plodno hem šuži interesno emisija. Emisija koja so posle adava amare gostija, znači, akatar ka kere pobuvlestar lafi. Em ujedno ka ovel amen adava šajipa te upoznajna, znači, hari po intenzivno, em hari poviše te khuva da te dikha andre ko asavke partije, so desinela pe jekh taro akaja romani partija, koja so, znači, tani dosta dugo već ko amende ko područje tari Makedonija, tani i partija Demokratska partija na Romite. Znači, Demokratska partija na Romite, o predsedateli, te o potpredsedateli tano avdive akate amencar, kote so ka ovel amen o šajipa, znači, pokasno i te šuna da isto lendar so akaja partija Demokratsko partija na Romite, znači, ili pa kratko DPR, sar so i tani narečimi, so dži akana pridonesangja e Romenge, kola tane lengere o cilija em red reda javera da plodna teme ka oven. Tumen širinen o live kozom so šaj, ta bi te ova i ko pobaro broj. Hem ujedno ko samo početak mangava te podsetinav tumen deka tumen šaj isto te pratinen amen preku o socijalna mreže, znači ko portali da taro Roma Integracion Centrum, RIC, ili pa preku o YouTube, roden Roma Integracion Centrum, i odote ka ovel tumen adava šajipa, znači, te pratinen amen preku o YouTube portali, odnosno platforma. Me iskreno pozdravinava panepti sa akale šukare manušen, kola so ake pozdravinena i amen da, jekh pozdrav specijalno džala, znači, dži ko sa akala pridošla akana so khuvge amare gostija, širinen o live, nesebično, ta bi te šaj te ova i ko pobaro da broj, neli, te šaj te družina amen. Tumen džanena sar funkcionirinela, znači, o emisija, o emisija tane agjaar so amen na daja doboka bare vrednosti, akana te ovel ki brojka na džanav so, but i tano vredno, hem amenge tano ili mange tano but značajno te džana, znači, andre i o poruke kola so i dende ko akala emisije, te šaj te la len, te inhalirina len, em te šaj te reflektirina len posle adava, em prema adaleste da ujedno te šaj, neli, te džana, te ova informirime, em te agirina da, isto te reagirina da. Sa akava, ka ovel amen o šajipa, znači, ko kratka minutija te debatirina, odnosno jekh plodno debata te kera amare predsedatele, odnosno potpredsedatelea taro PDR. Pozdravinava sarinen, kola so khuvge, jekh baro pozdrav džala isto dži ko amare dikhutne tari platforma YouTube, kola so ake momentalno našti dikhav len, već alem ki jekh šuži brojka, koja so solidno i tani, sigurno ka ovel i pobari da, oven saste ko tumaro poverenje, so tumen dena amenge, hem ujedno so ake tumen da lena tumenge vreme, znači, te oven jekh delo tari akaja emisija. Nane te zadržinav but ko backstage me gosten, nego ka mukhav len odma, dokolku sredisalilo o Amduši, znači, ka mukha le te šaj te kera isto jekh plodno emisija. Pozdravinava isto e kako Disko, jekh baro selami dži leste, hem normalno dži ki leskiri familija. Nadinava ma deka sine tumen jekh šužo odmor, šužo letno odmor, kote so nakhlen. Em ake, akana pale već približinaja amen ko adava nesave esensko doba, normalno deka i ka trebel te pripremina amen da, znači, za esen amare redovno programenca. Tumen ka ovel tumen adava šajipa, kate te nastave. Pale te ovel o programe sar so tumenge tane poznata, dali tane islamsko, dali programa ka ovel odova si me, dali ka ovel amen poetske programe, dali ka ovel amen politička akana programe, so sigurno nane neizbegliva i tane. neizbegliva ko smislo so, neli, tumen džanena deka o izborna kampanja akana baši o gradonačalnikija, znači, ki Makedonija isi, birinela pe i o izborna kampanja, znači, sa adava ka ovel tumen o šajipa, i akate da ka oven kanime, znači, političari, odnosno kandidatija kola so ka vakerena amenge poviše taro akala izborna kampanja. Ujedno mangava te podsetinav tumen deka taro 5. septembar počingje, znači, o popisija ki dijaspora, u stvari o popisija oduvek postojingja ki dijaspora, nikada na prekinisalile, ali ake oficijalno te vakerav deka od 5. ki Makedonija, odnosno ki dijaspora, šaj te glasinen sa amare Roma, so i tani ki dijaspora, bez razlika kote, sa isi len adava šajipa te glasinen, te registririnen pe, dži ko 31. septembar, znači posledno dive tano, deadline, 31. septembar, ote završinela, znači, o popis so ki Makedonija. Kola i tano regulative baši o popis, normalno ka oven informirime, znači, ko akava kurko ili pak celo masek, akate redovno ka oven informirime, em ujedno ka oven informirime tari aplikacija da sar funkcionirela, znači, adava popis preku i aplikacija sar šaj poednostavno te vakerav ki aplikacija, znači, te informirinen tumen. Dokolku na džanena sar funkcionirela adava, šaj te obratinen tumen slobodno amende, ili mange pišinen, pa me ka pomožinav tumen dokolku me timea kozom so šaj. Sar so vakergjum, na mangava te zadržinav but me gosten ko backstage, nego ka povikujnav len, hem oven saste pana jekh puti so delinena tumen, znači, tumaro cenimo vreme amencar. Me ka pozdravinav sarinen, znači, ne možeš kana ko anava te khuva, džanena tumen deka me mangava tumen, poštujnava tumen, taro prosto razlogi, pošto tumen sien najbolje hem najšukar. Panda jekh puti mangava te podsetinav tumen, znači, dokolku isi tumen prašanja, slobodno postavinen tumare prašanja ko mre eratutne misafira, ola ka potrudinen pe normalno te odgovorinen tumenge doboka kozom soj moguće. O prašanja sepak nek oven, znači, ka zamolinav tumen nek oven šukar, ma te oven, znači, provokativna, nego te šaj te ovel amenge poučno, znači, te šaj te ova informacije, te ovel amen poviše informacije, informativna prašanja te oven. Kola so, neli, ka dolikujnen da isto jekhe publikake, sar so man so isi ma me goste. Jekh pozdrav, mangava te pozdravinav prvo e cenime misafire, o predsedateli Milazim Sakipov, taro DPR. Jekh šukar rat, po prvo puti mande ki emisija, znači, o predsedateli o Milazim Sakipov. Šukar rat, šukar rat. Šukar rat, Sali. Na džanav soske o Amduši nane priključimo. O Amduši ka ovel priključimo, prvo tut isi tut adava privileg sar predsedateli, pa posle o potpredsedateli ka ovel priključimo. Nane problem. Dobro, dobro. Oven saste. Me ko početok na šungjum to izlaganje, no samo šungjum jekh rečenica tutar, deka sian but nešto nervozno, no amen akale emisija ka manga te podobrina adaja situacija, te sijina nervozno, te kera tut raspoložimo. A, sigurno. Na sijum nervozno, bukvalno, akana me nervozno sar personi, nego nervozno sijum soske me štar masek, možda i pandž masek, na sijum sine, znači, ko emisije, na moderiringjum emisije, tumen sien maj, akana posle adava periodi nisavo, tumen sien me prva gostija. I akana hari, pa, normalno, dži kote sikljova pale, neli, te aven mange pale o veštine adala komunikativna, oratorska veštine, dži kote khuva mange ki godi, ka trajnav sigurno. Nane te zamerinen mange me misafire, ola džanen. Pa tu sar voditeli te vakera tari akava portali, so vodinea le, tano jekh prekrasno i profesionalno kerea ti buti, me mislinava deka but si ka vlezine ki akaja euforija so isi akana, ko akala lokalna izbora, so ka slučinen pe, amare Roma isi amen but kandidate gradonačalnikija, no ko akali tema te kera lafi, baš akava, ka odgovorina tumenge. Sigurno, sigurno. Milazim, me ka la mange adava pravo, hari ma te persirinav tu, nego ka džav odma direktno ko Milazim. Pošto džanaja amen, pendžaraja amen, upoznasalem. Mange radosno, mangava jednostavno me gosten onaka te dočekujnav len kon maksimalno šukar neli, me gosten te dočekujnav len, ta bi te aven mange pale, nadinava ma deka na ka zamerine, ako nisavo novinarsko prašanje akana na, ajde vakerav, hari ponezgodno postavimo, sigurno na ka zamerine, soske me zastupinava interesi normalno e narodoskoro. I normalno davaja baro prednost e narodoske, e zaednicake, te šaj ola te pučen, i me normalno lengere prašanja, kola so lenge pašljon ko vile, znači te odgovorinem. I taka da, sigurno, ake phravava, znači, oficijalno pale o čat, kote so šaj sekoj jekh te pišinel, znači, pre kritike da, pozitivna da bukja, znači, phravde siem baši i partija koja so tu sar predsedateli vodinea, a adava tano Demokratska partija na Romite. Samo ko početok te vakerav tuke deka me na sum prepotentno, znači, slobodno, ama likane šaj te vikinen ma Milazim. Dobro. Me na bolujnava taro adava predsedatele, na džanav so adariga. Znači, ako so i tane prisutna e rat amencar o gledajča, slobodno šaj te postavinen save mangena prašanja. Amen sar političarja treba te ova elastična, a na te ova holjame amare gledačenge, tuku te odgovorina ko lengere prašanja. I adaleske da prifatingjam te ova političarja. Na sumninava ko adava, jekh manuš so te iskustvoja, sigurno nane niso problemi. Me vakerava agjaar deka darana adala manuša kola so isi len nešto te garaven. E, ola onda ograničinena nesave prašanja. A okola kola so nane le so te garavel, ednostavno vakerela me sijum akate, puč so mangea i to e to. Tačno. Baš agjaar ka dža. Znači, jekh pozdrav isto ma te bistra ko backstage amaro potpredsedateli taro Demokrati partija na Romite, adava tano o rajo Amduš Demiri, jekh baro pozdrav kova so ine mande da o već gosti, jekh pozdrav dži ko Amduši. Zdravo, pozdrav, šukar rat. Amduš. Šukar rat, šukar rat tumenge, šukar rat saurenge. Kaj dikhena mange, šukar arakhlem tu, me mora te vakera tumenge. Sar sem nasvalo kataro krlo, kolese izvinin. Me džanava soske sian nasvalo, me odma šaj akana te vakerav tuke. Ajde. Pa dikh akana, terensko buti, pištiba, ulice. Ja, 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 but par, but par, va, mislim te, va, va, va. Zamol se dova, nego me ka zamolinav tut, sar voditelji, e me gledačen, te dozvolin mange te kerav lafi dasikane, te šaj i kala kaj naj Roma, te džanen so manga te vakera, te vakera amen. Znači, bi bal dozvola. So obzirom deka džanaja, neli, deka tu akana nane, na kerea romane lafi, nego gadžikane, so apsolutno na smetinela. Man na smetinela ma, ali me ka čhav ko romane, tu izvrsno, znači, razuminea. Naj problemi. A вие зборувате ромски, јас ќе зборувам македонски, sigurno, sigurno. За да можат да ме разберат Ромите кои не го говорат ромскиот јазик и другите кои не го говорат ромскиот јазик, за да слушнаат и да знаат дека и ние знаеме што нам Ромите ни точно ни треба. Baš adalestar da ka kera lafi pokasno. Znači, ake jekh baro pozdrav, pana jekh puti bi čalava dži ko sa akala pridošle, isto kola so akana khuvge, znači, o gostija. Jekh baro seljami, pozdrav dži lende. Tuja već ine ma adava privileg, duj trin puti te dikha amen ko emisije, normalno privatno da isto šunaja amen. Taka da, ko seko slučaj tu na sian mange, te vakerav akana nepoznato, nego amen džanaja, šungjem amen dosta puti, kergjem da lafi ko emisije da isto. Taka da, Me sum tuke nepoznato. Na nepoznato, Milazim, nego ko te emisije, ko te emisije. Ko me emisije, baš adava, a da te me izvininava ma pana jekh puti, znači, ake ko javnost da ka izvininava ma, me isto sijum predsedateli ki jekh organizacija, mange da na sviginela pe keda mo potpredsedateli negde povikujmo, a man preskočinena ma. Normalno, me džanava sar tano adava, adaleske me izvininava ma so na geljum e predsedatele, prvo te povikujna, pa posle potpredsedatele, ali manuša siem, grešinaja i taka da, ake me pana jekh puti izvininava ma adaleske. Te opravdina, adaleske avdive siem akate. Niso problemi, nane, niso problemi. Te opravdina adava. Te počina amen pohari, ali sigurno amare emisijaja. Znači, od koga postojnela hem koj tano osnovači tari akaja partija koja so čhivgen, anavkergjen DPR, odnosno Demokratska partija na Romite. Znači, me, bideći o Anduši kerela gadžikane lafi, a me ka kerav romane lafi. Te šaj te oven zadovolna hem o Roma, hem o gadže. Znači, i partija postojnela panda 2013. godina, registrimi tani, ko 13. februar dobingjam o rešenje taro sudo sar političko registrimi partija ko sudski registar, te šaj te delujna politički ki celo država. Inače, osnivači akale partijake tane, mora te vakerav tuke, me sum o prvo sar inicijatori te formirno pe akaja političko partija, i ki akaja političko partija jekh baro zahvalnost dži ko, ako šunela ma o Severdžani, inače o nadimak leskoro Džanki tari Šutka, koj lela baro učestvo ki akaja formiriba, ki akaja partija, Demokratsko partija e Romengiri. Inače, ko skrateno DPR. Znači, i partija, te povtorinav deka panda tari 13. februari 2013. godina delujnela politički. I te vakerav deka ki akaja političko partija isi amen 43 o granokja. Inače, e partija isi la, lakere postulatija tane mesna organizacija, opštinska organizacija, gradska organizacija, centralno pretsedatelstvo, em izvršno pretsedatelstvo, e partija postojnela. Inače, e partija isi la alaštar lakere glavna postulatija kola sa o Roma verujnava deka o političke partije ikerena pe ko akala štar anava so ka spomninav len, potočno amenge so najviše mangaja te borina amen, te šaj te ovel amen o štar važna segmentija ki akaja država, a adava tano obrazovanie, zdravstvo, dobuvanje em vrabotuvanje. Znači, amen sar političko partija angažirina amen akala štar postulatija te šaj te ostvarinen pe i maksimum te šaj te dobinen o Roma adava so i najvažno amenge. Keda vakerea najvažno, Milazim, so mislinea so i najvažno e Romenge? Pa pre se amen vakergjam deka bizo obrazovanie, prvo o zdravstvo čhivaja sar prvo ko than. Inače, bizo zdravstvo, badijava, narodo našti te opstaninel. Posle adava trebela amenge obrazovanie. Preku amaro obrazovanie amen šaj te roda, te šaj vrabotuvanje ko institucije. Dosta veke rodingjam vrabotuvanje komunale, čistibaja, te bistra veke adava. Trebela amenge adava da. No amenge but i važno te oven amen ko funkcionera ko uče thana. Znači, ko institucije. Amen džanaja akava. Akava sekoj jekh partija vakerela. Akana i okolene. Tačno. Sarine ka vakeren akala slično. Znači, uvek amen džaja ko adava obrazovanie, kova mangaja te oven ko državna institucija amare Roma, hem red reda javera bukja. Ali, mora akava da te vakera, znači, taro adava amaro iskustvo, kova već dikhlem, neli, poviše to berša, deka ki praksa, teoretski okej, ama ki praksa akava but pharo i tano. Te anel pe. Pa adaleske ka postavinava prašanje, postavinela po prašanje, prvo, dali si amen dovoljno kadar, ko obrazovanie, znači, dali si amen obrazovime čhave terne, kola so šaj te vrabotinen pe ko državna institucija. Adava i tano prvo prašanje, so trebela te puča amen. Dujto pučiba, isi akate postavinela pe, dali uopšte adala obrazovime čhave, kola soj tane ki Makedonija, ake ka selektirina i Makedonija, dali bešena ki Makedonija, ili pa iklona avrijal tari Makedonija, od koga ka završinen pumare škole, odnosno studije. So ovela akana, dali si tu patentno recepta akaleske, ili organizacija, ili i tumari partija akana, dali isi metoda te koristinel pe, da bi te šaj te ačhon adala maksumja adate, hem te šaj te roda adava ko državna institucija te keren buti. Te odgovorinav tuke odma ko tro prašanje. Znači, amen akana isi amen dosta obrazovana čhave. Na sminaja te žalina amen sar pred dosta berša koga čače na sminaja amen učime čhave. Akana mora te pofalina amen deka isi amen plejada učime čhave romane. No za žal, nane sarine priključime ki politika. Poveketo našena ko nevladin sektor, bideći adate ola ova avgjona deka može te zbogatinen pe but siga. No adaja i tani but bari greška. Soske me o nevladin sektor često vakerava deka dikhava le sar sekundarno lepako. So nane baro efekt ovel e romane nacijake em e Romenge. Adaleske često mo povik tano. Ajde, priključinen tumen ko politička partije. Ne mora ki amari partija, ki Demokratsko partija Romengiri. Isi amen amen panč šov romane političke partije. Me mislinava deka ake amare partija te trakratke o vrvo e partijakoro tano sa so visoko obrazovanie. Kava ko adava, kote so ka kera lafi taro pojedincija, kola so i tane Се извинувам, се извинувам, ако може да го надополнам, претседателот. Dopunine nešto, Amduš? Има, се појави еден феномен кај Ромите. Одма штом дипломираат, прашуваат за невладин сектор. Гледаат да се приклучат во тој невладин сектор. Не, значи, јас би упатил еден апел до младите Роми, едуцираните, кои веќе се дипломирани. Ако навистина работат за интересот на ромската заедница во Македонија, бујрум, политички активирате се. Еве, јас како потпретседател ги повикувам сите Роми, бујрум во ова Демократска партија на Ромите. Ако сум јас потпретседател, јас ќе ви отстапам моето место. Повелете, докажете се. А јас ќе ви помагам максимално. Ниту функција барам, ниту нешто барам. Исклучиво да работиме во интерес на ромската заедница. И тој капацитет, има капацитет, треба да го искористиме во политичките партии. Јас стално зборувам, стално пишувам, доста ни е од овие потрошени, излитани политичари, дај да им отстапиме политичката сцена на помладите Роми, едуцирани, кои ќе работат во интересот на ромската заедница. Isi potprašanje kate, Amduš. Bujrum. O potprašanje tano akava. Šukar i tano so amen isi amen educirime, hem učime, obrazovime, čhave, terne, kadar, hem red reda javera bukja. Sa šukar i tano. Dali postojnela ki Makedonija, soske o prašanje postavinela pe soske našena akala čhave upre. Me džanava dosta educirime čhave kola so mukle i Makedonija, hem avena kate, ili kova avera nisave ki Evropa, hem adate kerena buti ko državna institucija, adate, znači, educirinena pe. E akana o prašanje postavinela pe, Soske našena? Zašto mladite našena? Prvo te šaj te, ka trebol prvo akava te rešina le, akava problemi te rešinol pe, soske našena? A, neka odgovorinel te mangela Amduši, može me da te odgovorinav. Nane problem. Znači, o prašanje tano, soske našena, tak, hem dujto, dali mukena o purane soj tane ko vlast. Lenge than, hem mukena lenge prostor, te šaj te khuven ola. Znači, akala tane duj prašanja kola so trebela te puča. Sevgjo, udiraš pravo u centar. Znači, so prašanjeto udiraš pravo u centar. Еве, јас како родител на шест деца, едуцирани, за моите деца немаше простор, немаше вработувања во институциите во Македонија. Зашто? Факт е, значи, факт е дека 30 години отколку постои овој систем, демократијата, мултипартиски, повеќепартиски систем, значи, на Ромот не му е пружена шанса, не му е даена шанса да ги покаже своите квалитети. Немој да мислите дека некои други се многу поспособни и поумни од нашите Роми. Јас знам, еве, па немој да одиме подалеку, Рахим Бурхан функционира во Германија. Дурмиш, уметникот. Еден страшен, страшен добар уметник. Функционира надвор од Македонија. Зашто? За тие луѓе немаше место тука у Македонија? Проблемот е во тоа што нам не ни е пружена права, вистинска шанса. И дозволете, ова и го зборувам јавно, нека го слушаат Македонците. Ако некој Ром е попаметен, поуспешен на работа, подобар менаџер, и за тоа е награден, одма се јавува љубомора од неромите и сопки од неромите. Ја тоа го имам искусено на своја кожа. И го кажувам. И тоа е вистината. Значи, таа Дали tano, da. O pučibe tano, akana poviše ka potencirinav ko akava, te dža te račistina akava prašanje. O prašanje tano, pana jekh puti. Ajde te dikha, soske našena o terne, hem soj tano o problemi, dali mukhena prostor o purane, dali dena, znači, o šanse, adala terne manuša bez te educirina. Така, znači, така, така, види, тој дел од прашањето јас го испуштив. Ама одговорот веќе го кажав, но повторно ќе го повторам, вака. Значи, проблемот е во тоа што овие стари политичари, јас ги викам потрошени и излитани политичари, не сакат да им ослободат политичката сцена на помладите. Зашто они 30 години работат, функционираат као политичари, а ние уште зборуваме за интеграција на Ромите, вработување на Ромите, здравство за Ромите. Значи, па вие имаме сега скоро случај, родилката на клиника со бебето почина. Кајде? А имавме таков случај за време на ВМРО-ДПМНЕ. И тогаш невладините таа на протестира. Зашто сега не протестира? Добро, сега тоа нема да одиме таму. Значи, не, не, ама ве молам, ве молам, ве молам, да бидеме, значи, не, не, да бидеме принципиелни. За нашата популација, значи, кај амари популација кај керамен. Амдуш, нане те кера лафи политичко, нане те кера. Добро, добро, добро. Да. Значи, не, не, принципиелно, значи, принципите. Зборувам за принципи. Сали, а јас, значи, ве молам, принципи, значи, принципиелност. Значи, јас сум тој Амдуш, може да ме следеше по статусите, јас од, значи, 1991 член на ВМРО-ДПМНЕ до 2016 па ги критикував. И ќе ги критикувам и понатака. Добро. Зашто? Добро. Треба да гледаме објективно, и да бидеме објективни. Дали тано спремно јек Самка те иклол? Аки пример, кава кера. Не, ја не би го коментирал Самка, бидејќи ми е братучед, ама време му е за пензија. Ама време му е за пензија. Нели? Нели? Време му е за пензија. Ме нашти те верујнав дека ни јек нашти те заменинел е Самкаскири бути. Ни јек терно. Адова е тано немогуће. Значи, време му е. Сали, ако може ме те одговорнав кога да. Да. Прашање сој тано. Самка, ма те замерил манге о Самка, поздрав. Да, да, бидејќи акеја дилема аменде ки романи политика нане расчистими. Soske o terne džana peske avrijal tari Makedonija. Soske nane len prosperitet amende ki akaja država, ki Makedonija. Nane amenge samo gadže kriva. Amen da sijam vinovna o političarja, so inam liderja ko akala političke partije, te dara amare thanenge, te na zagrozinen pe amare stolice, amare fotele so nišinaja amen lende, i adaleske na daja len prostor ola te dobližinen pe amenge. Milazim, akana ka ova ma protiv tute prašanje, novinarsko. Ajde. 2013. Amen inam 2021., ofto berš. Soske nane promenimo predsedateli ko DPR? Znači, me sum 2025. godina i te mangel da te zadržinel ma i Demokratsko partija e Romengiri, me ka napuštinav, na te napuštinav tari politika, ka mangav te pomožinav adava so ka ol pali mande, no možebi i pred parlamentarna izborja nane čudno te napuštinav i politika. Me akava zadržinava pe, bidejki akala manuša so i tane ko granokja amende isi len bari doverba upri mande. Me nikas na ovagjum rodaja disavi šansa te dokažina amen. Bez te kera manipulacije, bez te hovava e narodo. Soske ako inan čestno političari, nane te ol tut but baro uspeh. Milazim, džanava adava, džanaja, adaleske da šaj nane tut da doboka baro uspeh ko smisla adava. Me ka džava odma direktno ko prašanje, so kergja o DPR ko akala ofto berš? Ajde, jekh bilanca ka cida, šaj o predsedateli, o potpredsedateli te odgovorinel ko... Ne, predsedateli neka odgovori. Ne, nema vrska, amen sijam ista sar. Amen ko akala berša, soske me prethodno da ki jekh političko partija formirgjum pred akalate, adaja napuštingjum la, vakerena amende ko Roma, dengjum hedija adaja političko partija, soske kergje kriminali, i adaleske mukljum adaja političko partija me, i pa formirgjam vaver političko partija. Amen sine amen kandidati sar prvo Rom, sar za gradonačalnik ki Šutka. Alo, šunaja amen li? Šunaja amen, ja. Šunaja amen. Znači, o prvo gradonačalniko so ine dendo tari partija PDSRM, partija, Demokratska partija na, sar vikinela pe sine adaja i prvo partija, PDSRM, partija na Demokratski sili na Romite od Makedonija, a sine amen kandidati, može tuke i poznato, o Kemo tari Germanija. Okej. Znači, ov sine prvo kandidati so dengjam le sar Rom gradonačalniko. A ki koalicija zaedno so VMRO, no za žal na uspeingjam te dobina sar gradonačalniko, ov vlezingja sine ko dujto da krugo. No, posle adava izgubingja taro e Amdijaskiri, o kandidati so ine. Ajde ka dža agjaar, Milazim, konkretno mangava te džanav, so kergja o DPR, te vakerav savo pridones, dali osiguringja nesave vrabotime thana, dali podobringja o socijalna zagrozimo e manušenge, dali manuša kola so te vakerav akana nane len lila, znači, kergja lenge lila, dali diskriminacija, dali protiv diskriminacija, anticiganizmus borisalilo, znači, ajde te kera, te sumirina ko akala ofto, enja berš, so kergja o DPR. Ake akana ka vakerav tuke. Amen te vakera dži akana isi amen zaposlimo negde 36 vrabotuvajna isi amen. Kote ko ala 36 vrabotuvajna, znači 36 semejstva dengjam len, te vakera, plata te len em te održinen po semejstvo. Amen učestvingjam ko sa te vakera akala izbora so i tane. I lokalna, i parlamentarna, no ki koalicija adava kergjam le. Sa so inam ki Kase koalicirgjen? Amen koalicirgjam isključivo so VMRO-DPMNE. Dobro. Znači, ola dži akana sar postojnela amari političko partija, isi dendo 36 vrabotuvajna. Amen isi amen vrabotuvajna ko Министерство за внатрешни. Amen isi amen rakovodna thana. Znači, ko institucije, so vlezingje tari amari političko partija. Isi amen i ofta da vrabotuvajna. No amen na sijam zadovolna taro adava. Me javno vakerava. Na dena amen te vakera šansa amare Roma so tu akava postavinea mange. Šužo prašanje. Me jekh berš ki jekh tribina vakergjum, ajde den amen šansa, na jekh mandati 4 berš. Nego den amen šansa te sikava amen deka amen sijam vredna, kvalitetna, sposobna, džanaja te menadžirina, te den amen 6 masek. Ako adala 6 masek amen na kergjam preokret ki romani populacija, amen džaja amenge. Na bešaja više te ova političarja. Tuku ka ova podrška ki disavi političko partija. No, za žal. Milazim, mislinea deka šove masekonge ka uspejnel tuke asavko jekh preokret, isi tu doboka baro sistemi, sar šaj primer ili strategija. Džanea soske. Promeninel, znači, asavke problema. Znači, amen rodingjam 6 masek deka ka del pe znako deka isi nešto novo, isi nešto svežo, so mangela te podobrinel i romani situacija. No, za žal, pa vakerava, ake neka den amen šansa o Roma, ka dikhe akava me so vakerava le deka ka ispolnina le. Pa zamislin tu akana ko akala izbora. Amen rodingjam 13 sovetnikja. I den deneska nane amen odgovor dali tane ola prifatime ili nane prifatime. Ќе ми извиниш, претседателе, ја би сакал тука да зборувам за ова баш, за тие 13 советника. Не, окей, продолжи понатака ти, не е проблем. Значи, видите каков феномен се случува во Македонија. Јас коментирав и пишував, претседателот Милјазим многу убаво знае, дека СДСМ ќе го истакне кандидатот за градоначалник 5 до 12, да нема другиот време да собира потписи, да се кандидира као независен. Беше така, Милјазим? Абе, Анduš. Дозволете ми. Дозволете ми, ве молам. Не, не. Ама, не, не, да видите. Не сакам да одиме на СДСМ, да направиме реклама за СДСМ или за ВМРО. Не, не е ова реклама. Ова е, значи, антиреклама. Не е реклама, ве молам. Значи, погледајте СДСМ како ги држе Ромите кои коалицираат со нив или нивни членови во неизвесност. Значи, во неизвесност. И истото се случува и во ВМРО-ДПМНЕ. Како да имаат... Така е. Така е. Благодарам, благодарам. Дозволете ми, ве молам. Значи, Севгил, те молам, дозволи ми, јас знам што зборам и знам кај те носам. Значи, као двете најголеми политички партии во Македонија, као да имаат договор да ги уништат помалите партии и етничките партии, помалите етнички партии. Ама, ačh akana, te uništine, da bi te uništine, mislinava deka sekoj jekh manuš, sekoj jekh političari, kova so i tano ki politika, našti vakere tu da injan ki politika, tu da injan ki partija, tu da sijan ki partija. Keda već Da, da, јас сум džanea deka o VMRO asavko nešto isi le, asavko jekh aparati, odnosno asavko jekh mehanizmus koristinela. Soske na mobilizirinea e manušen, soske na kerea nešto adaleske? Ќе ми дозволите, ќе ми дозволите ти одговорам одма. Јас знам што ќе прашаш, зашто не преземаш нешто друго? Благодарам. Те прочитав. Е, па сега, јас ќе ти кажам, Севгил, еве ексклузивно за твојата емисија, Амдуш веќе стапи во контакт со Алијансата и 90% веќе ќе има коалиција со Алијансата. Гостивар е договорен. Е, ја не би сакал да зборувам тука како бевме примени од господинот градоначалник Таравари, Претседателе, ве молам вие, не е убаво јас да зборувам. Ве молам, кажете како бевме примени кај градоначалникот После ќе му кажа, океј, ќе му кажа во оваа емисија, но јас сум сакал да му кажам нешто на Севгюл. У ствари на Сали Рио. На, Севгюл, šaj te vakere Sevgül. Sevgül mo anav, Sali mo prezime. E, dobro, Sevgül, da pogodingjum tu. Dobro, u redu. Znači, sa akava prašanje ako postavingjan, sa o politička partije so postojinena o Romane, sa neka vakeren tuke deka i sine len vrabotuvajna, disavo rakovodno than, no isključivo kerela sine realno, iskreno tova, o bare političke partije kerena sine samo rahmetlija e Amdijaja. Akaja i realno situacija. O avera političke partije sa, komplet so i tane. Dena amen sine disave thana, so našti akana amen te pofalina amen. Da, da. Duri akana počminaja veke amen pooštro te reagirina, te vakera, ako na dengen amen tumen soodvetna thana amen so rodaja, togaš ka roda amenge čare vaverte. Ne mora te dža so SDSM, ne mora te dža so VMRO. Isi disave panda prilike, šanse, so tajsa može te podobrina i situacija e Romengiri. Može kova pogrešno prifatime. Da. No so tek na vreme mislina deka ka den amen soglasnost za sarine. No akana amen dikhaja sar panda sar ka reagirinel, em o VMRO, em o SDSM. Ako amen sar na khelge pristojno, togaš amen da trebela te na khela pristojno. Apsolutno, apsolutno. Ajde ka irana amen ko interes e vremeskoro. Će ve zamolom. Će ve zamolom. Odma ka dav tu govor. Mangava samo te vakerav deka ko interes e vremeskoro ka trebela hari te sigara, soske si amen panda nisave teme so i tane važna, te kerel pe lafi, adaleske ka zamolinav tumen te šaj hari pobrzo te ava ko javera da teme. Bujrum, Anduš. E, vaka sega, znači, emisiite ti se mnogo kratki. Sevgül, ima mnogo muabet, baš. Sat vreme. Така, ja ги правам маратонски, ако кажеш дека јас кратки ги правам, колегите мои онда се брзи Гонзалес. Ќе ми дозволиш, ќе ми дозволиш. Проблемот е што СДСМ и ВМРО не го вреднуваат ромскиот глас. Значи, ромскиот глас за нив нема тежина. И сега, јас, еве го каде е претседателот. За да добие тежина ромскиот глас, јас веќе не само во Гостивар, и во Дебар, и во Струга, и во Кичево, и во Тетово ќе коалицираме со Алијансата. Ние предложив да се коалицира со Алијансата. Потпишавте ли меморандум? 90% договорено е и треба да се потпише. Добро. Побарав на локално ниво. На локално ниво, да. Така. И побарав поддршка од претседателот. Претседателот ми даде изин, да, слободно оди преговарај. Јас преговарав и со ДУИ. Но овие беа многу поконкретни и коректни. И многу коректни беа, ви кажам наискрено. Е, сега, зашто го направив ова јас? Циганите, џупците не гласаа за нас. Така зборуваа овие поголемите, СДСМ и ВМРО, ДПМНЕ. Сега они ќе видат колку тежи ромскиот глас, бидејќи јас најодговорно тврдам, овде, во твојата емисија, а вие проверете после изборите, а и претходно, на претходните локални избори, дека ромските гласови се фактор за локалните избори, кој ќе ги добие. Зашто, знаете вие, за два гласа може да изгубиш еден советник. Да. Да. Е, сега, затоа ние предложив во неколку, не во неколку, јас на сите општински организации ние им предложивме да направат листи, да излезат со своји листи, ама 50, ама 10, ама 20 гласа. Абе, извади ги. Наши се. И isi jekh interesno, ka prekininav tut, izvini, izvini. Ajde, izvolite, isi jekh interesno, mora te da hari prednost isto amare dikhutnengere. Vakerela agjaar, jekh Facebook user, vakerela: me mislinava o čorole Roma pomožinena len pe glasoncar, Sar te bešen ko fotelja, te len šukar plate, a on na borinena pe bašo čorole. Te oven len pošukar. Tačno, tačno. Beršenca, e, pa, isto buti, baš žalosno, but phari sudbina romani te živine mukenca. Či mi dozvoliš da odgovoram odma na ova prašanje? Da. Znači, еве го и претседателот Милязим Цакипов, ние као претседателство донесовме одлука сите вработувања што ќе ги добиеме, ако победиме на овие избори, тоест нашиот коалиционен партнер победи, ќе бидат доделени на семејства каде што нема ниту еден вработен. Во духот на нашата религија. Еве, затоа упатувам апел до Ромите од Гостивар, Дебар, Струга. Послушајте не. Гласајте за нашиот коалиционен партнер. Она што треба да го добиеме како награда, како вработувања, ќе го доделиме на семејства каде што нема ниту еден вработен, каде што нема приходи. Амдуш, ајде te dža ko adava, ko interes e vremeskoro, soske 50 minuti siem. Така. Не, ја мислам дека му одговорив на човекот, на господинот што прашуваше. Da, ali me isto slažinava ma, znači, but šukar isto akava da vakergja le, pišingja le potočno. Te irana amen ko adava PDR. Te irana amen ki tumari partija. Sar so amen džanaja, znači, partija već ofto berš postojnela. Ajde, mora te puča i akava da, sar finansisko izdržinela pe i partija. Kozom andre isi la, znači, ko odbor, odborsko snaga, kozom isi la členija, dali ka šaj akava nešto te otkrina? Председател, значи, председател, ве молам околу тоа, вие ќе се одговарате околу партијата. Znači, beršenca amen i partija finansirinaja, amen na kedaja ni članarina, na kedaja ništo, soske finansirinela tu, evo, i država, ako isi tu sovetnikja, gradonačalniko, pratenikja, ola lena love, akala tikne političke partije na lena skoro ništo. Znači, adaleske da našti amen te probina amen. Mora te vakerav tuke, i partija i prvo so vodinela sine, but finansiringja o potpretsedateli tari Germanija, o Kemo. O avera pare finansirinela sine me, lično. Taro mo budžeti. Znači, amen nane amen finansije sar so isi len akala političke partije. Aj te vakera, akala romane političke partije so vakerena pe da kaj bare. A me pre se vakera o rahmetlija, o Amdija. Ov lela sine but sredstva tari država. Soske sine le te vakera sovetnikja, a inače sa ova političke partije, za žal, za žal. Dobro, Amduš, se sluči. Vaka, јас ќе ве замолам, ќе те замолам, Шевѓул, ме прекина преска. Јас морам да ти презентирам тебе како водител и на гледачите што е во договорот со Таравари за општина Гостивар, ако ми дозволиш. Amduš, amen na keraja akana, pana jekh puti ka vakerav, izvini, molim te, amen siem amala, na keraja akana reklame baši nisave izborna kampanja ili nešto. Не, не е реклама. Avdisutni tema amari, avdisutni tema i tani amari, znači, tumare partijatar kerela pe lafi. I partija, sar partija, koj tani partija? Kozom členja isi la ki Znači, партијата има, значи, 43 огранока низ цела Македонија. Точниот број на членови, тоест потпишани пристапници, јас не го знам, тоа го има претседателот, зашто јас сум сега нов во оваа партија. Вие знаете дека до пред една година бев во ВМРО-ДПМНЕ, нели? И не ги имам сите информации. Затоа рековме за тие информации, за личната карта на политичката партија, на Демократската партија на Ромите ќе зборуваат Милјазим. Он ги има тие пристапци. Ако ви кажам, не, не, дозволете ми. Ka preskočina akava. Šaj li te vakere mange primer o grankija? Tu vakergjan deka isi poviše o grankija. Kote i tane? 43 ogranoka. Kade se tije smesteni? Znači, Gostivar, Kičevo, Prilep, Bitola, Skopje, Centar, Čair, Šutka, Vinica, Kavadarci, znači, dobro, ne moraš o sa o Saranda, pa maltene celo Makedonija. Така е. Dobro, во ред. Така е. Keda akana ka preskočina ko interes e vremeskoro, ka dža odma ko ogrankija. Kozom i tano realistično, em kozom isi tumen akana, sar partija, vlijanie upro o manuša kola so živinena ko adala thana, bašo popisija. Ajde ka kova hari ko popis, ema dali... Znači, vaka, okolu popisot, veće razgovaravme, ние бевме на терен. Ние, као Демократска партија на Ромите, имавме средба и со Ромите со христијанска вероисповест, кои се пишуваа Македонци. Имавме средба и со Јуруците, Тиквешијата од градското Демир Капија, кои се пишуваа Турци. Значи, и со нив е разговарано, разговарано дека они се Роми. Да. Значи, имаме ние еден случај, во Струмица се случи со Ромот со христијанска религија, се бев кај вас тогаш гости, нели? Да. Никој, никој, ни Турчин, ни Македонец застана да го брани, ние Ромите сите, кои политички партии, кои невладини, застанавме да го браниме. И понудивме правна помош. Добро. Значи, тоа е веќе сработено. Ќе видите, еве, и ова да ви кажам, за информација. Значи, Демократската партија на Ромите има и свој кандидат за градоначалник. Во општина Ранков, по наш предлог. Рекламе te kere, ajde, nemoj, ajde, kola tane idna. Не, ама не е тоа реклама. Тоа е Демократската. Ka dža agjaar, Amduš. Ама не е тоа реклама. Реклама, тоа е Kola tane o idna proektija ili ideje tari tumari partija? Значи, прво, ние мора да го регулираме процентот на вработени Роми во институциите на системот. Ама imate li programa za тоа? Значи, тоа е, затоа, видите, затоа се случи ова што го барав јас. Мене ми е жал што Милјазим не ја презентира средбата со потпретседателот на ВМРО-ДПМНЕ, со Мисајловски. Кога зборуваме за принципи, ние као политичари треба да бидеме одговорни и принципиелни. Со таа одговорност и принципиелност ние им трасираме пат на помладите генерации, на генерации кои идат зад нас. Пардон. Зашто ако ние не сме... Ajde, te fokusirina amen pana jekh puti, kola tane idna proektija taro tumari partija. Dali ka šaj te kera nešto katar? Значи, пазите. За прв пат во преговори беше побарано од еден кандидат за градоначалник да се обезбеди средства за Ром кој ќе студира ромологија и ќе биде учител по ромски јазик. Добро. За прв пат една политичка партија тоа го побара во договор и се надевам дека ќе се случи тоа. Добро. Дека општина Гостивар, идниот градоначалник, ќе обезбеди една стипендија за Ром кој ќе студира ромологија и ќе биде учител по ромски јазик. Децата Роми од Гостивар за прв пат ќе почнат да учат и ромски јазик. Е, сега имаме ние многу проекти, многу идеи. Зашто види, Сергјул, ја кога ќе кажам нешто тука сега, ќе скочат и многу други после оваа емисија, као што имавме случаеви. Не се смеј, те молам, не се смеј, не сакам да ги именувам. Добро де, во ред. Ајде. Копираат. Копираат. Добро, барем ама оригинал си е оригинал, Амдуш, нема да се заебаваш. Еве, ако сакате да се кажете, ако даде Господ, после овие избори, локални, ќе има ново парламентарно мнозинство. Даниела, кандидатката за градоначалник во Скопје, е клучот. Ако она победи, имаме ново парламентарно мнозинство. A ние, као политичка партија, ако Алијанса е коректна и ако продолжиме соработка со нив, ќе предложиме промена на Законот за знамиња. Зашто да не се вее и нашето знаме? Тоа е национален символ. Ние немаме држава. Тоа не е државно знаме. Тоа е национален символ. Мислиш во Брисел да вее знамето наше ромско? Не, не. Прво, вака. Тоа беше мој предлог, додека бев член на ЕКП. Да, Сергил. Тоа е, значи, тоа беше мој предлог. Зашто ние немаме, значи, немаме држава. Тоа е наш национален символ. Па ти вие, Сергил, во Германија уште не викаат цигоњери. А ние уште од 71-ва имаме декларација дека сме Роми. Добро, во ред. Исто право. Е, така, немојте сега. Е, сега, дозволите ми за ова. Значи, прво, промена на Законот за знамиња. Да се дозволи ромско знаме да се вее, иако не сме 25%. Бидејќи ние немаме своја држава и нема кај да го вееме тоа знаме. Ова е наша држава, ова е наша татковина и тука се вее нашето знаме. Второ, втор проект. При Педагошкиот факултет да има катедра по ромски јазик. Обавезно, за да можеме да створиме кадри, учители, професори по ромски. Зашто ромски во Македонија само во Скопје се учи. А јазикот, ако се изгуби, ќе губи и народот. Нема јазик, нема народ. Значи, тие се два проекта. Значи, ќе ви кажам најискрено, ова не го измислив јас. Ја ова само го увидив и го видов кај албанскиот политички блок. Ама кај нив е друго. Кај нив, кога се во прашање националните интереси, они се единствени. А овие, нашите, ромските, дел од ромските политички лидери, бараат обединување, но за нивни интерес и во интерес на фамилијата. Е, како да се обединам со тој човек јас? Значи, тоа е тоа, тука е разлика, тука е разликата. Тука е разликата, што тие, кога е во прашање националниот интерес, се единствени. И затоа повикав, во твојата емисија кажав, без разлика, пред избори, дај да седнеме, да се договориме, без разлика кој ќе биде власт, кој ќе биде опозиција, да се поддржиме меѓу себе. Е, што се случува сега? Гледате, листи ваѓаат партијата на Аксел. Листа ваѓаме ние. Листа ваѓа ДСР. Листи ваѓат кој друг. Полно. Зашто да не седнавме на маса и во секој град да извадиме заедничка листа? Да видат. Не требало да те керен, тумен сен партија, соски тумен. Ама, Секюр, повикот беше јавен од моја страна. Ама. И сега слушајте, еве, ама дозволи ми, ама дозволи ми. Тумен te bičhalen, znači, tumare zahtevi. Ама не, ама te informirав јас. Televizija ko javnost te vakerel pe, adava trebalo. Ама informirani се сите. Еве сега Ром искача со свој кандидат во Шутка. Нас не не исконтактира. Е, сега јас ви кажувам искрено. Кој кандидат за градоначалник ќе ме испочитува, јас ќе го испочитувам. Апсолутно, слажам. Да се разбереме. А, извини, ова мора да кажам. Да. Еве сега во Гостивар. Ќе излезе ДСР со своја листа. Океј, ајде јас ќе ја поддржам таа листа. Ама првите двајца на листа да ги одбере еснафот, не партијата. Еснафот гостиварски нека го одбере. Ама, ви тебе не се свиѓа така, бидејќи ти си болен и сакаш да бидеш советник. Е, па исто лице на mangena te muken, manuša. А, значи, се согласуваме. Значи, се согласуваме. Апсолутно. А немојте, ве молам. Amduš, ko interes e vremeskoro, viš taro 1 sati si. Ajde te kera hari lafi isto, tari akana tu, neli, džanea deka popisi e tane već taro 5-ti oficijalno, znači, džana ki Makedonija, o popis. Така. So mislinea, Bašo popis, savo apel isi tut dži ko amare dikhutne? Znači, jas i na početna tvoja emisija i na teren dodeka rabotev, ja sam sepak terenski čovek. Znači, ako сакате да успеете, зборувам за оние што се пишуваат Турци, Македонци и слично. Ни Албанец, ни Турчин, ни Јурук, ни Мурук, ни Македонец не може да ве сака колку што може да ве сака еден Ром. Пример. Ќе го земам случајот во Струмица, кога беше тепан Ромот со христијанска вероисповест. Многу е битно да се пишат Роми, тој број на Роми да се зголеми, наместо 2,66 да бидеме 5 или 6%. Ја очекувам негде околу 5% да бидеме. Најискрено ви кажувам, толку очекувам, према оние информации што ги имам од невладиниот сектор, бидејќи тие работеа со тие фантоми. Што рековте преска дека немаат документи. Е, сега, кога ќе бидеме ние 5% или 6% во Република Македонија, значи се зголемува бројот на вработени Роми во институциите. Се зголемува, значи, апетитот наш као политичари да бараме што повеќе за ромската заедница. Затоа ви кажувам, многу е битно. Значи, овој реон, Демир Капија таму, што се пишува Турци да бидат, значи, Радовиш. Значи, Радовиш имаме страшен проблем. Значи, јас, еве, пак ќе кажам, ако се они Турци, нека одат кај некој Турчин, нека му ја бараат ćерката за синот. Дали ќе му ја даде? Ама, пазете, еден Џамбо Агушев, еден Џамбо Агушев естрада, цела Европа, цел свет го знае, искочи јавно, кажа дека е Ром. Што очекувате вие сега од другите? Значи, ако можел он да се каже, или, како се вика овој квалитетот од Турција, Усни, Усни. Он се кажа дека е Ром. И Џан Север, и Есма Реџепова, Џан Север, Џан Север, така. Значи, не е страшно да си Ром. Страшно е да се криеш и да се лажеш себе си дека не си Ром. Adava tano. But šukar argumentiringjan, nadinava ma deka baš adava da ka avel dži ko kana i odolenge kaske so trebola, znači te džanen deka, sar so vakergjan but šukar, o Rom Romeske samo ka prastal. Ako jekh Rom mardo, amen dukhala amen. Prašina kergjen togaš, znači, ine amen adala nastanija, ine amen adala situacija, kote so ki Strumica, ko Kočani, neli, e tikne čhave da, keda marde, amen sarine uštile. Koj uštile? O Roma. Na uštile ni čhivane, ni khoraja, ni vlastcija, ni pa gadže. Znači, amen siem sine adala kola so uštena, ake te ispoštujnen barem adava, te dikhen deka vreme i tano, znači, te iranen pe ko adala korenja kola so tane stvarno čačipnaske Roma. Nane me akana te vakerav ništo, nego ka prepuštinava, ako dozvolinea mange, Anduš, dži ko predsedateli, o Milazimi, te del jekh apel tikno baši o aktuelna popisija kola so peti počinge, dži ko 31. septembar, znači, isi amen adava šajpa te registririna amen o Roma. Sar tari dijaspora, agjaar i tari Makedonija. Na šunaja tu? Na, na. Не се слуша. Микрофонот, микрофонот некако слободно. Na, nane o mikrofoni, o mikrofoni tano phravdo, le isi tehničko problemi, najverovatno, taro kompjuteri. Nane. Не, не, затворен му е микрофонот. Ne be, sega zatvoren. E, видиш? Nema, eve, e, može. Otvoreno. Ajde, zbori. Не се слуша. Gledaš? Znači, не е до микрофонот, nego problemot е tehničko nešto kaj nego. So te kerav tuke tehničko problemi, nadinava ma deka ko Председатели, извини. Ka javer prilike, znači, te ovel amen, togaš ka oven povikujme, kote so ka šaj te kera i poviše, znači, jekh plodno diskusija. Bašo o izbora, hem javera red reda, javera buki. Znači, nadinava ma deka nane te zamerinen, nane te zamerinen ni o dikhutne da so na, možda propuštindem nisavo komentari kola so sine važno, ali ko sekoj slučaj ka opravdina le javer prilikencar, kote so ka kheda amen, hem ka kera asavki jekh emisija koja ka muka phravdo, te šaj, neli, i ujedno te odgovorina da sa o prašanja. Mange na ačhola ništo javer, nego Amduš, tuke taj e predsedateleske o Miljazim Sakipov, te mangav sa najšukar, znači, ki tumari partija, pana but šuže berša te nakhaven len, but poplodna berša, inšallah, te nakhaven, te šaj jekh šukar pomoć te den amare romane populacijake, amare Romenge, amare čhavenge, te šaj, neli, te oven baš tumare da ideje kola so isi tumen, očigledno hem tumare programe, znači, te realizirinen pe ko najšukar način, hem te dikhel pe da, neli, akava. Amen ka pratina tumen, me ka pratinav tumen, sigurno. Јас мора да се заблагодарам за поканата и официјално кога ќе биде потпишан договорот ќе ти го испратам за да го објавиш. Pa ka kera da i emisija, so ka te na, ka dikha. Moguće tano i adava. И ќе бидеш пријатно изненаден. Така е. Пријатно. Moram uvek keda nešto šukari tano. Znači, ko interes amare Romenge uvek si za. Sevgjul, имај доверба во мене. Значи, види, ако можам да измислам ја резервен метод, значи. Inšallah, ko. Amduš, te pofalinav, prekrasno izgledinea, te prasteba, mangav tuke sa najšukar, hem nadinava ma deka ko javer prilike ka dikha amen, hem ka šaj pošukar te pana pobari, znači, debata te razvina adalea. Inšallah, inšallah, ov sasto. Sa najšukar. Лека ноќ на сите што не ги следеа. Prijetno. Pa ka dikhutne, akaja emisija sine panda jekh, koja so nadinava ma deka sine plodno, znači, i diskusija, razvisali diskusija, čačipnaske kratko vreme, sat, sat i već 20 minuta siem već ki emisija. Znači, pokušingjem hari te realizirina nesave bukja, nekako te otkrinena nesave bukja, te informirina da nesave bukja tari akaja partija. I dokolku isi tumen nesave prašanja, pale šaj te pučen, i amen ka pokušina te odgovorina. Ma bistren dodatno, akana te pratinena amen i preku i platforma YouTube, a da te ka ovel tumen adava šajipa dokolku sviginela pe tumenge, znači, te abonirinen i ka ovel tumen regularno, znači, ka šaj te dikhen uvek amare emisije kola so ka sviginen pe tumenge. Unapred zahvalinava sarinenge ko tumaro počitimo vreme so dengjen, so pratinena amen, so mangena amen, so poštujnena amen, hem mangava tumenge sa najšukar. Dži ko dikhipa, adava sigurno ka ovel kratko vremenski. Sa najšukar panda jekh puti, oven saste so sien sine amencar, prijetno, em lokhi tumari rat. Em ujedno, ka bistrav sine, mangava te podsetinav tumen pana jekh puti ko izbora. Znači, o izbora počinge oficijalno, dikhen nekako kon so šaj, tari dijaspora povikujnava sarinen, te šaj te registririnen pe, uvek sekoj jekh glaso ka ovel, znači, i registracija i romani, akala nane partiska nisave izbora so me akana povikujnava tumen, nego povikujnava tumen ko popis, oven amencar, spodelinen, znači, akala informacije, dokolku isi tumen nesave prašanja, sar funkcionirela adava, javinen tumen, pišinen, amen siem uvek tumenge dostapno. Taka da, ko sekoj slučaj mangava tumenge sa najšukar em lokhi tumari rat, oven saste so sien sine amencar. Dži ko dikhipa. Get strong.